Polski Związek Wędkarski Koło w Działdowie w obecnej postaci funkcjonuje od 2009 roku i liczy obecnie blisko 400 członków. Wędkarze oprócz swojej podstawowej aktywności, jaką są oczywiście połowy ryb, zajmują się jeszcze działalnością edukacyjno-wychowawczą. Na dzień dzisiejszy prowadzimy w szkołach szeroko zakrojoną akcję edukacyjną. Tutaj naszym celem jest nie tylko nauka wędkarstwa, ale także szeroko pojętej ekologii, dbania o środowisko naturalne. Także pokazujemy, w jaki sposób młodzież może spędzać wolny czas nad wodą, ale też nie zapominamy o tym, żeby o to środowisko naturalne dbać. Dlatego członkowie koła nie tylko uczą, ale i sami dbają o to, aby jeziora i rzeki powiatu działdowskiego zachowywały odpowiednią klasę czystości. Co roku uczestniczą w akcji sprzątania świata, czy pilnują poprzez społeczną straż rybacką legalności połowów. Członkowie koła w Działdowie starają się utrzymać racjonalną gospodarkę wodną, zarybiając zbiorniki wodnej rzeki. Tutaj oczywiście w tym zakresie przoduje Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego w Ciechanowie, czyli nasza jednostka nadrzędna, która prowadzi te zarybienia, ale mogę powiedzieć, że na przykładzie na przykład rzeki naszej tutaj Działdówki co roku kilkanaście zarybień na samej tylko tej rzece na liczbę kilkuset tysięcy na rybku. Wśród członków PZW Działdowo nie brakuje amatorów, którzy mają żyłkę do rywalizacji sportowej. W tym roku przeprowadzono już 13 imprez na wodach powiatu działdowskiego, poczynając od zawodów podlodowych, spinningowych czy spławikowych. To jednak nie koniec sportowych zmagań, bo kolejne odbędą się już w ten weekend. 12 sierpnia na jeziorze Grądy odbędą się już drugie z kolei, pierwsze mieliśmy w tamtym roku, zawody wędkarskie w dyscyplinie gruntowej o Puchar Zarządu Koła Działdowo. Oczywiście zaprosić chcemy wszystkich wędkarzy, którzy tylko chcą wziąć udział w tych zawodach. PZW Koło w Działdowie prowadzi obecnie akcję promocyjną, którą kierują do młodzieży w wieku do lat 14. Młodzi chętni mogą stać się bez żadnych opłat członkami koła oraz bezpłatnie i zgodnie z prawem legalnie wędkować na wodach będących w zarządzie Polskiego Związku Wędkarskiego Koło w Działdowie.